Pamiarsa, Pantai Nyanyi pinaka silih tunggil destinasi anyar ring Tabanan. Ring sajeroning panglimbakang pariwisata Bali, pamekasnyane Tabanan kaaptiang tios embas dados daerah agraris taler nglimbak ring baga pariwisata. Indike inucap kabaosang olih Bupati Tabanan ring sambrama wacana sane kawacen olih Sekda Tabanan ring selah pamungkah Festival Suara ring Nuanu Pantai Nyanyi Tabanan. Manut dane, tios Tanah Lot, Jatiluwih miwah Bedugul. Wenten malih siki destinasi ring Tabanan inggih punika Nuanu sane magenah ring Pantai Nyanyi Tabanan. Tios nyuguhang kawentenan daerah agraris, Tabanan taler molihang pawewehan pangrauh pariwisata. Ring kawentenan wewidangan kreatif sane jembar, konsep sane kaunggahang tur kasumekenan ring sajeroning kauripan, karincikang dados ekosistem terpadu kaaptiang sida mamargi becik, saha ngwentenin ruang-ruang khusus majeng baga pendidikan, seni budaya, kesehatan saha kebugaran, sarin-sarin pamargi miwah ruang hidup sane polih inspirasi saking alam, mangdane sida ngwetuang prakanti harmonisasi sareng palemahan sane wenten ring Tabanan. Pantai Nyanyi inilah salah satu destinasi baru buat Tabanan ini. Tentu kita akan berharap akan membawa manfaat untuk kemajuan pariwisata Bali, khususnya Kabupaten Tabanan. Kita berharap Tabanan ini sebagai daerah agraris juga terimbas oleh pariwisata, bahwa tambahan destinasi kita yang ada di Tabanan, seperti saya katakan tadi, Tanah Lot, Jatiluwih, Bedugul, ditambah lagi satu inilah Nuanu. Lianan punika, ngenenin indik Festival Suara sane kamargiang kaping tiga inucap kaaptiang destinasi pariwisata ring Tabanan, sida sayan kaloktah ring jagate. Rai Swantara, Bali TV.